Challenge ngeprint 1000 model. Ada yang request nih guys buat bikin robot Kabutaku. Robot ini ikonik banget buat kamu yang lahir tahun 90-an. Lanjut setting sebentar, baru deh kita print. Kali ini karena partnya banyak makan waktu sekitar 8 jam guys. Nah ini dia part-partnya setelah selesai. Beberapa partnya ada yang tinggal dipasang aja, ada juga yang perlu dilem guys. Nah ini jadinya setelah dirakit. Gimana menurut kalian hasilnya? Next kita print apa lagi ya? Komen di bawah.